Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Bojas anak Lewong 95. Semoga kalian semua sehat selalu dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa subscribe biar tidak ketinggalan video-video barunya, dan share. Inilah ayam umur 4,5 bulan. Saya juga bingung ini senot. Oke teman-teman, mohon bantuannya, mohon solusinya. Obat senot atau ngorok apa teman-teman, boleh di komen. Mungkin cuaca atau terlalu ekstrim ya, jadi banyak yang senot. Saya juga nggak tega lihatnya teman-teman. Mohon solusinya. Mungkin perawatannya juga ini yang umuran 2 bulan, kira-kira 2 bulan ya teman-teman. Alhamdulillah ini sehat semua, semoga sehat sampai dewasa ya teman-teman. Ini ada 7 ekor. Oke teman-teman, cukup sampai di sini aja videonya. Semoga kalian semua sehat selalu. Jangan lupa subscribe atau share biar saya lebih semangat. Oke teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.